Nasib Family Episode 6. Bang, Pak. Eh, sesek, Bang. Jan main HP juo, Bang. Sakik mato beko, Bang. Angek ati, Bang. Indak, sejuk. Dinginnyo, Bang. Sejuk. Ndak angek doh, Bang. Ayo, talingo tengok, Bang, tu. Jan main HP juo. Beko berang nicip. Eh, meboh, memang ketek, waduh. Dek, kaduan ka nicip, yo. Beko ni berang, Abang. Dek, beko abang anek berang. Ye, ye, bla. Beko abang anek berang, bla. Eh, nicip pe mano abang pisang, eh, nyo antok melang lalok mano incin, ah. Pisang lah masak. Ko sang elok mambuek labek pisang, ko indak godok pisang ado buek ko. Apo je leh. Onde, Allah, dapek je pinun kawa untuak ka parak bisuak ko ah. Ilallah, onde lah masak ah pisang ko. Ko lah yucik ko. Dulu dimakan cik dulu. Ganti awi hari panek badantang. Alah, ya Allah, angek, eh. Wah. Deh manih pisang, eh. Boleh ya, mau ko siapo suruah bali minyak ko bek godok pisang wak dulu. Angek-angek tangah ari ko sang elok pinun kawa ko. Bek pisang. Ya Allah. Papajan wah kamah. Wah, muasanyo makan godok pisang ko tadi ka dian indak? Balanjo ka balanjo, balanjo ka balanjo nan diadok inyo. Bantuak iko lo den mancari ya, nan manjunjuang pisang, nan marambah parak. Dapek den buek godok, ko pado balanjo ka balanjo jo urang dari pakayo, ancak den buek godok pisang ka. Aduh. Eh, ni ma ni, Cep? Dari ma, Pak Diang? Dari ma, dari ma jo Diang. Ambiak samangko ni, Cep. Iyo, simangko ko, dapak durian nan jujuang ko. Jaleh den mambiak pisang Diang ko. Bisa jo mambuek godok pisang dek ko, pado balanjo-balanjo jo kalian lai. Ha, urang jo kalian pakayo, ancak den buek godok pisang, dapek pisang, kanyang kalian lai. Ni ma lai cik dapek pisang? Ndak dapek doh, kicik mancilok den, tapi di parak wak tu, awas kalian lu ah. Ko yang ka gadang ko, cik main HP, ka main HP nan ketek ko, tamanga dok di pintu. Ayo, bana saudara ko ah. Komai karajo kalian ko, alah sudah dek mama manabeh pisang tu ah, untuak ka bali godok, ka mambuek godok. Nan gadang ko main HP panganai lai. Ah, nan ka sanang iduik ko, nan ketek ko cek mamikia, tapuang nan dipikia, manuang-manuang, untuak mamikia bini sen. Tolong bali beko tu ah, tapuang. Eh, danga den ngecek lo. Kau bali tapuang minyak goreng. Di tanang Diang. Ambiak pitih di dalam tas den tu ah, ambiak godok pisang, wak lapek pisang. Kama, kama nampak Diang den Diang? Batatanyo kama. Ambiak apo, ambiak samangko ni, Cek? Iyo, ambiak simangko den. Nampak den manjujuang pisang Diang, Diang tanyo, ambiak simangko jo Cek. Baa buto matuang. Awak alun basunaik ketek, basunaik banyak partanyaan nang. Wang ngicek Diang lai. Lai talanga tu Diang Rian. Wang bali tu minyak jo tapuang tu, talanga Diang. Ado ka mancari kayu baka dulu, masak godok pisang di tungku beko. Di talanga di kalian tu. Ndak urang tu nan pakayo doh balanjo ka balanjo, mano godok pisang dimakan beko lai. Baa ni cik tu bang, main boh main bang. Baa nampak bang. CS, di CS samangko, disabuik eh pisang. Apo? Can samangko tu, jaleh batiak tu. Nah, pai jo minyak jo tapuang tu, Bang. Nah. Oh, batiak tu, Bang. Iyo, ni. Dapek lah, pokoknyo kan ni cek ko.